E aí, galera? Teacher Leandrinho na área. Bora aprender uma frase super útil? Sabe quando você pensa que algo pifou, mas funciona? É aí que entra I thought it wasn't working. Vamos nessa. I thought it wasn't working. I thought it wasn't working. Eu achei que não estava funcionando. Usamos para expressar surpresa ou alívio ao descobrir que algo, que você pensava estar quebrado, na verdade funciona. I thought it wasn't working, but it is, so now you can claim it. I thought it wasn't working, but it is, so now you can claim it. I thought it wasn't working, so I didn't try it on. I thought it wasn't working, so I didn't try it on. I thought it wasn't working, but if it is, you should claim it. I thought it wasn't working, but if it is, you should claim it. É isso, time. Repitam comigo e criem seus exemplos. Dica: thought é o passado de think. Você pode trocar por I assumed para variar. Keep practicing. You rock!